הבחנו בין לבני ישראל אני השם והוצאתי אתכם. הנה אמרו רז"ל מזכירין יציאת מצרים בלילות. וואס איז בלילות? פירוש גם בלילות. אז מ'האלט אין איין דערמאנען יציאת מצרים סיי ביום און סיי בלילה. פרעגט זיך די שאלה ולהבין מה נשתנה נס יציאת מצרים מכל הניסים שלא הזהרנו עליהם להזכירם כל כך. מ'זעט נישט ביי אלע אנדערע ניסים אזוי פיל דעם ענין אז מ'דארף האלטן אין איין דערמאנען. מה שאין כן יציאת מצרים דערמאנט מען סיי ביום סיי בלילה. דאס גייט ער דא מסביר זיין באריכות וואס איז דער ענין פון יציאת מצרים, ארומרעדן בעיקר דעם ענין פון יציאת מצרים ווי דאס איז אין עבודת השם. זאגט ער אך הנה בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו בכל יום. וואס איז בכל יום? בבוקר ובערב, כאילו הוא עת יציאת מצרים, איז דער ענין פון יציאת מצרים האלט זיך אין איין אויפטון יעדע טאג. וואו איז דא יציאת מצרים יעדע טאג? והענין, כי הנה נודע שיש זה לעומת זה, אלטער רבי ברענגט אין תניא פרק ו', זה לעומת זה עשה אלוקים איז דער פשט אז כנגד יעדער מדריגה אין קדושה איז דא א דרגה אין לעומת זה אין קליפה, איז אלע עניינים וואס זענען פאראן אין קליפה ווערן בעצם נשתלשל פון דער ענין וואס דאס איז אין קדושה. ס'איז דא א לשון אין גמרא כל מה דאסר רחמנא איז שרי לן כוותיה, איז יעדער זאך ס'איז דא ווי דער ענין איז מותר דער ענין איז אסור, למשל גמרא זאגט האט דער אייבערשטער גע'אסר'ט דם, שרי לן כבד, כבד בעצם וואס איז כבד? כבד בעצם איז דם, מ'קען עסן דעם כבד. איז זאגט מען דא אז על דרך זה מ'רעדט דעם ענין פון יציאה פון מצרים בפשטות, אז מצרים כפשוטו איז א דרגה פון קליפה, ס'איז מנגד אויף אלוקות, איז לעומת מצרים דקליפה איז דא מצרים בקדושה. וכשם שיש מצרים למטה, איז כך יש למעלה ברוחניות. וכן ישראל לתתא וישראל לעילא. יעדער זאך דער ענין איז פראן למטה, איז פראן די זעלבע זאך ווי דער ענין איז למעלה. וכשם שיש ברוחניות למעלה בעולמות עליונים, איז כך הוא למטה בנפש האדם בעבודת השם. איז אין אנדערע ווערטער אז ס'איז פארהאן דער ענין רוחניות אין אלע מדריגות, ווי דער ענין ברוחניות איז למעלה אין עולמות עליונים, ווי דער ענין איז ברוחניות אין עבודת השם, איז דא דער ענין פון מצרים. והנה בחינת כנסת ישראל דלעילא, מיר ווייסן דאך ס'איז פארהאן נשמות ישראל דא למטה, א נשמה וואס איז מלובש בגוף, און ס'איז דא דער מדריגה וואס רופט זיך אן כנסת ישראל, וואס כנסת ישראל דאס איז דער מדריגה פון ספירת המלכות, וואס דארטן איז דער מקור פון אלע נשמות ישראל, דאס איז כנסת ישראל. איז דער מדריגה פון כנסת ישראל שטייט בנוגע דער דרגה ומה שכתוב מה יפית ומה נעמת אהבה בתענוגים. דער פסוק זאגט אין שיר השירים, מען זאגט אז דער דרגה פון כנסת ישראל הערט זיך אן א קירוב צו דעם אייבערשטן, און וואס פאר א אופן וואס פאר א וואס פאר א דרגה פון קירוב צו דעם אייבערשטן אז זיי האבן אהבה בתענוגים. דאס איז אהבה בתענוגים, פירוש הפשוט איז זיי זענען מתענג אויף אלוקות, וויבאלד זיי פילן נאנט צו דעם אייבערשטן, מילא פילן זיי א תענוג אין דעם אייבערשטן, און דער אהבה רופט זיך אן אהבה בתענוגים. ולמטה בנפש האדם, דער ענין פון אהבה בתענוגים איז נישט נאר פאראן למעלה אין דער מדריגה פון כנסת ישראל, עס איז פאראן דער מדריגה אויכעט דא למטה. וואס איז למטה דער ענין? זאגט ער בחינת אהבה בתענוגים היא שמחת הנפש בה' עושה, וואס די נפש פילט זיך בשמחה אין דעם אייבערשטן, וכמו שכתוב עבדו את ה' בשמחה. וכתיב אם הבנים שמחה. וואס מיינט אם הבנים שמחה? טייטשט ער אפ שהשמחה היא מחמת התבוננות באור אין סוף, איז דא למטה ווי קומט מען צו צו שמחה איז דורך אם הבנים, וואס איז אם הבנים? ברענגט ער נאך א פסוק וכדכתיב כי אם לבינה תקרא, אם איז דער מדריגה פון בינה, פארוואס איז בינה אנגערופן אם? זאגט דער אלטער רבי אין תניא פרק ג' אז חכמה און בינה זענען אנגערופן והן הם אב ואם וואס זענען מוליד די מידות, איז היות אז די מידות זענען א תוצאה פון דער ענין פון התבוננות פון חכמה און בינה, איז דערפאר איז בינה אנגערופן אם. אין התבוננות גופא פאראנען די התבוננות ווי דאס הייבט זיך אן אין חכמה איז מער נישט ווי א נקודה, דאס איז דער ענין פון אב. דערנאך איז פאראן דער ענין פון בינה, וואס דער תפקיד פון בינה איז צו מפרט זיין די נקודות השכל אין פרטים, אזוי ווי דער תפקיד פון דער אם צו מפרט זיין די נקודות האב אין די פרטים. איז דאס זאגט מען דא אז אם הבנים שמחה, אז דורך התבוננות אם הבנים ווערט נתעורר א ענין פון שמחה. וואס דארף א איד מתבונן זיין זיך? והיינו, על ידי שיתבונן בגילוי אור אין סוף ברוך הוא למטה, דורך דעם אז ער וועט זיך מתבונן זיין אין דעם אז עס פאראנען גילוי אור אין סוף דא למטה באלד מסביר זיין, אזי איז ישמח ישראל בעשו. וועט א איד זיין צופרידן אין דעם אייבערשטן, וועט ער פילן א שמחה, א קירוב אין אלוקות, און אפשר מדגיש זיין וואס בכללות דעם ענין אז מען רעדט די מדריגה פון אהבה בתענוגים, אין אהבה פאראן פארשידענע מדריגות, פאראן למשל אהבה כרשפי אש, וואס איז אהבה כרשפי אש, וואס א איד ווערט נתעורר מיט א צמאון צו אלוקות, אבער אהבה בתענוגים איז אן אנדער סארט אהבה פון רשפי אש. למשל, לדוגמא, מ'וועט זאגן א אהבה פון א בן לאביו, אין דער אין דער אופן פון א אהבה פון א בן לאביו איז פאראן אין צוויי אופנים, פאראן דער בן ווי ער געפינט זיך ווייט פון זיין טאטע, בשעת ער געפינט זיך ווייט פון דעם טאטן, איז יעמאלט שטייט ער אין א תנועה פון א צמאון, ער זוכט, ער וויל ווערן נאנט. ס'איז פאראנען אז דער בן געפינט זיך שוין לעבן דעם טאטן, יעמאלט איז ער מתענג. פילט ער א תענוג, נישט קיין צמאון, א צמאון איז שייך נאר אז מען געפינט זיך ווייט פון דער זאך וואס מען וויל, יעמאלט די תנועת האהבה דריקט זיך אויס אין א תנועה פון צמאון, אהבה כרשפי אש, פונקט ווי אש איז אין א תנועה פון עולה זיין מלמטה למעלה, מה שאין כן בשעת אז ער געפינט זיך לעבן דעם טאטן, איז נישט שייך זאגן איך האב א צמאון צו דעם טאטן, איך וויל ערגעץ גיין, וואו וויל איך גיין, איך בין דאך איך בין דאך לעבן דעם טאטן, איז דער אהבה דריקט זיך אויס אין א תנועה פון תענוגים, ער איז זיך מתענג. דערפאר ווערט אנגערופן דער אהבה אין אנדערע אין אנדערע ערטער אין חסידות, אין תניא פרק י', מען רעדט וועגן דעם ענין פון אהבה בתענוגים, רופט ער עס אן, עס איז אהבה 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 פארבונדן מיט יסוד המים. וואס איז דער ענין פון מים? מים איז דביקות. אש איז דער תנועה פון א אוועקגיין, פון עולה זיין למעלה, מים איז מדבק, מים ווייזט כ'בין צוגעקלעבט צו די זאך, מים ברענגט ארויס אז איך האב די זאך. בשעת מען רעדט דא אין דער מאמר דעם ענין פון התבוננות וואס ברענגט ארויס שמחה, ווייל דא רעדט מען דעם ענין פון אהבה בתענוגים, א איד זאל פילן אז איך בין פאר א קירוב צו אלוקות, א איד קען זיך מתבונן זיין אין דעם אייבערשטן ווי ווייט איך בין, ממילא ווערט ער נתעורר מיט א תנועה, נו, וויל איך אוועקגיין, וויל איך אוועקגיין פון וועלט, נתעלה ווערן, איך איך קען איך קען דא נישט זיין. אבער דא, דאס איז נישט קיין ענין פון שמחה, קיין שמחה וועט ער פון דעם נישט האבן. דא רעדט מען דער ענין פון שמחה אין עבודת השם, איז וואס איז די התבוננות? בגילוי אור אין סוף ברוך הוא למטה, דארף ער זיך מתבונן זיין אין דעם ענין פון גילוי אור אין סוף ווי ער געפינט זיך דא למטה, און יעמאלט וועט זיין ישמח ישראל בעשו. ס'איז שוין איין ווארט, דעם ענין רעדט ער ארום באריכות אין תניא פרק ל ג. אין תניא פרק ל ג ברענגט דער אלטער רבי אן עצה ווי עט זיין, ס'איז א ל ג דא? ניין, נישטא קיין ל ג. ווי עט זיין די שמחת הנפש האמיתית, ברענגט דער אלטער רבי דא דעם לשון, אויב זאת תהיה שמחת הנפש האמיתית, וואס זאל ער זיך מתבונן זיין? מתבונן זיין דעם ענין פון אחדות השם, אז וואס? אז די גאנצע וועלט איז בטל במציאות, ממילא קומט דאך אויס אז וואס? קומט דאך אויס אז דער אייבערשטער געפינט זיך בעליונים בתחתונים ממש, כמו שהיה לבדו קודם ששת ימי בראשית, וגם במקום הזה. שנברא בעולם הזה השמים והארץ וכל צבאם, במילא קומט אויס אז א מענטש איז זיך מתבונן אין דעם, זאגט דער אלטער רבי כשיעמיק בזה הרבה ישמח ליבו ותגל נפשו אף גילת ורנן בכל לב ונפש ומאוד באמונה זו כי רבה היא כי קרבת אלוקים ממש. קרבת אלוקים ממש. בהמשך לזה ברענגט ער צום סוף פון דעם פרק, וזהו שכתוב ישמח ישראל בעשו. גוט, איז די נקודת הדברים, דאס נאר די נקודת א גאנצע פרק דא, אבער דאס איז די נקודת הדברים. אז בשעת ער איז זיך מתבונן דעם ענין פון גילוי אור אין סוף למטה, באלד וועט מען זען מער בפרטיות, איז דעם קירוב פון אלוקות, אט דאס ברענגט א איד צו פילן א תענוג, א אהבה בתענוגים, ובמילא איז ישמח ישראל בעשו. ובמילא ותהיה שמחת הנפש בהתגלות רשפי אש האהבה, וועט ביי אים זיין א תנועה פון שמחה, וואס וואס דער ענין פון שמחה וועט ביי אים נתגלה ווערן דער אהבה פון דעם נפש, לצאת מן הרתיקה היא מאסר הגוף, להיות חדות השם היא מעוזו. וואס איז דער פשט? מען רעדט זיך אין תניא באריכות אז די גוף, בשעת די נשמה געפינט זיך בגוף, מ'רעדט דאך יעצט ווי די נפש האדם געפינט זיך למטה, נישט אין כנסת ישראל למעלה, נאר נפש האדם למטה, איז די נשמה געפינט זיך אין א מאסר, אין א גלות. וואס איז דער ענין פון גלות? פונקט ווי אין גלות די פשט איז אז א מענטש קען דא נישט פירן ווי ער וויל, נאר ער איז אונטער. ער איז ארומגענומען, ער איז אונטער די שעבוד פון אנדערע, וואס ער מוז, וואס ער מוז זיך פירן לויט ווי זיי זענען אים שטעלן אוועק דעם סדר הדברים, על דרך זה, אין אנדערע ווערטער קען ער נישט שטיין בהתגלות כמות שהוא, על דרך זה די נשמה ווי געפינט זיך אין דעם גוף, געפינט זיך אין א מאסר, געפינט זיך אין א תפיסה, דער גוף איז אים מעלים ומסתיר. וואס הייסט, ער פילט נישט זיין זיין קשר מיט זיין קירוב צו דעם אייבערשטן, דאס איז די ענין פון תפיסה. וואס איז דער פשט וואס מען זאגט דא אז דורך התבוננות ווערט דער ענין פון שמחה, אז ער ווערט בשמחה, שמחה איז א תנועה פון התגלות, ווערט נתגלה די נפש, חדות השם היא מעוזו, במילא אז ווערט נתגלה די נפש, איז לצאת מן הרתיקה היא מאסר הגוף, שטייט ער אין א תנועה פון אוועקגיין פון דעם מאסר הגוף, אוועקגיין פון דער העלם והסתר פון דעם גוף, אז די גוף זאל אויף אים נישט מעלים זיין. דאס איז בכללות דעם ענין. יעצט גייט ער אריין אין די פרטיות וואס איז דער פשט אז א מענטש איז זיך מתבונן אין דעם ענין פון גילוי אור אין סוף למטה, סוף כל סוף ער געפינט זיך דאך אין א וועלט וואס איז מעלים ומסתיר, ער געפינט זיך דאך יא אין א מאסר הגוף, איז וואס איז די פשט אז א איד קען פילן דעם ענין א קירוב אז דער גילוי אור אין סוף למטה, דאס גייט יעצט ארומרעדן בפרטיות. הנה כתיב תחת אשר לא עבדת מרוב כל, שוין דערמאנט כמה פעמים, מיטן תניא פרק כ"ו, בזה הלשון, וכנודע פירוש האריז"ל על פסוק זה, וואס די פירוש האריז"ל על פסוק זה? פשוט'ע פשט אין פסוק איז אשר לא עבדת את ה' אלוקיך בשמחה וטוב לבב מרוב כל, איז דער פשט אז אויך בשעת מ'איז געווען אין א מצב אז ס'איז געוועזן רוב כל, ס'איז געווען א אלץ וואס דו דארפסט יישר כח, איז אף על פי כן איז האסט נישט געדינט דעם אייבערשטן. דער אריז"ל טייטשט וואס מיינט רוב כל, רוב כל גייט עס אויף גן עדן, כל איז אנגערופן גן עדן, כל איז דער ענין פון גימטריא חמישים, חמישים שערי בינה, דאס איז גן עדן. וואס איז מרוב כל? דער פשט איז די שמחה וואס א איד דארף האבן אין א מצוה איז מרוב כל, מער שמחה וואס ער דארף האבן אין עולם הבא, פארוואס טייטשט ער אפ? דהיינו, וואס מיינט רוב כל? בחינת כל התענוגים הרוחניים גן עדן עליון וגן עדן תחתון. והוא מחמת שהתבונן כמו שכתוב כי נשגב שמו לבדו הודו על ארץ ושמים. דאס געבן א שטיקל הקדמה פאר מען גייט ווייטער. די נקודה וואס איך וויל צוקומען דא איז, מ'האט שוין אסאך מאל געלערנט דעם ענין, אז א איד דארף זיך מתבונן זיין אז די גאנצע עולמות, א איד זאגט דאך פסוקי דזמרה, און ער איז זיך מתבונן אין גדלות השם, אין דעם וואס האט באשאפן די וועלט, מה רבו מעשיך, מה גדלו מעשיך, זאגט ער, אבער דאס אלץ איז מער נישט ווי שמו, מער נישט ווי א הארה פון דעם אייבערשטן, א נאמען, וואס מיינט א נאמען? פונקט ווי א נאמען פון א מענטש גיט נישט ארויס דעם עצמיות פון דעם מענטש, נאר א נאמען פון א מענטש איז מער נישט ווי א חיצוניות'דיגער ענין, א חיצוניות'דיגער מדריגה פון דעם מענטשן וואס איז נאר נוגע לזולת, מה שאין כן א מענטש כשלעצמו דארף קיין נאמען נישט האבן, איז די זעלבע זאך. די זעלבע זאך, דער גאנצער ענין פון בריאת העולמות לגבי דעם אייבערשטן איז מער נישט דער חיות אלוקי וואס דער אייבערשטער מחיה עולמות איז מער נישט ווי א נאמען פון דעם אייבערשטן, מער נישט ווי א הארה חיצונית, נישט נישט אין דעם פארבינדט עס זיך מיט דעם אייבערשטן אליין, און דאס גיט נישט ארויס, דאס נישט מבטא דעם גדלות פון דעם אייבערשטן כמות שהוא. א באוואוסטע לשון פון אלטן רעבן אין לקוטי תורה זאגט ער אזוי לא זהו עיקר אלוקות מה שהעולמות מתהווים ממנו, איינער וועט זאגן וואס איז דער אייבערשטער איז אזוי גרויס ער קען באשאפן א גאנצע וועלט יש מאין, נישט דאס איז עיקר אלוקות, דער אייבערשטער איז אסאך העכער פאר דעם, ס'איז מער נישט ווי א נאמען פון דעם אייבערשטן, פונקט ווי א מענטש וועט זאגן דו ווייסט דער מעלה פון דער מענטש, וואס דער מענטש האט א נאמען ער הייסט ראובן. פיין, ס'איז ריכטיג ער הייסט ראובן, אבער ראובן איז גארנישט נישט מבטא פון דעם מענטשן, דער נאמען ראובן טראגט גארנישט קיין חלק פון דעם עצמיות פון דעם מענטשן, איז די זעלבע זאך לא זהו עיקר אלוקות מה שהעולמות מתהווים ממנו, און דאס זאגט מען אין פסוק כי נשגב שמו לבדו הודי על ארץ ושמים, אז דאס וואס איז דאס וואס זיך מתלבש, און דאס וואס קומט אראפ דא למטה אין וועלט, איז מער נישט הודו. אין אנדערע ווערטער מער בפרטיות, אפילו דעם נאמען פון דעם אייבערשטן, אפילו די הארה פון דעם אייבערשטן, איז אויכעט לבדו. מערערע מאל אין חסידות לערנט מען די ווארט פון אלטן רעבן, אז אור מעין המאור, אפילו דער התגלות פון דעם אייבערשטן איז אויכעט פארבונדן מיט אים אליין, פון דעם אליין קען אויך נישט ווערן א וועלט, עס זאל ווערן א וועלט איז דאס נאר א הארה דהארה, ס'איז מער נישט. די הודו פון דעם שמו, שמו איז לבדו, הודו על ארץ ושמים. דא אסאך מדריגות אין דעם, דאס איז בכללות דעם ענין. וואס וואס זאל מען צוקומען דא? א איד טראכט זיך אריין איז בעצם וואס איז די גאנצע וועלט? פון איין זייט איך זע דאך גדלות השם, מה גדלו מעשיך, וואס זעסטו? זעסט נאר א חיצוניות, נאר א נאמען, און א נאמען פון א נאמען. א איד אבער לערנט תורה, מקיים א מצוה, און וואס נעמט מען דא? דא איז ער תופס אין דעם אייבערשטן אליין, דאס דא ליגט דעם עצמיות פון דעם אייבערשטן, דא האט זיך דער אייבערשטער אריינגעשטעלט, דאס איז חכמתו ורצונו יתברך, וואס מיר האבן שוין דערמאנט לעצטע וואך אז הוא וחכמתו אחד, איז מיט די תורה דא דא פארבינדט זיך דעם אייבערשטן כמות שהוא. וואס איז א מצוה? ס'איז זיין רצון, דא געפינט ער זיך, און במילא דורך תורה ומצוות איז זיך א איד מתבונן אין דעם וואס דא איז ער תופס, ער פארבינדט זיך מיט דעם אייבערשטן אליין, במילא איז דאך די שמחה, איז דאך די קירוב וואס א איד פילט מיט דעם אייבערשטן, און די ממילא די שמחה וואס קומט כתוצאה מזה, איז דאך א מורא'דיגע שמחה. דאס איז די נקודה וואס איך וויל דא ארויסברענגען. לאמיר זען אינעווייניג. פירוש ששמו הוא מידת מלכותו. אשר מלך שמו נקרא, איז די גאנצער ענין פון מלכות איז פארבונדן מיט שם, וכמאמר ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה מלך עזר, וואס איז די שייכות פון א מלך מיט א שם? זעלבע נקודה, א מלך ווייסט מען אלע, א מלך פירט א מדינה, אבער וואס מיינט ער פירט די מלך, די עצמיות המלך איז לייגט זיך אריין די אנשי המדינה, א אמת'ע מלך איז די עצמיות פון די מלך איז אינגאנצן מרומם ומנושא, א מלך מיינט א מלך על פי תורה, יא, משכמו ומעלה גבוה מכל העם, ווי שטייט בנוגע שלמה המלך, איי ער פירט א מדינה, ס'מיינט נישט דעם שם, דעם נאמען פון דעם מלך איז מתפשט על כל אנשי המדינה, דער עם האט דאך נישט קיין שייכות, האט נישט, האט נישט, האט נישט קיין הבנה והשגה אין דעם מלך כמות שהוא. זיי ווייסן נאר אז ס'איז דא א מלך, דער זיין נאמען איז זיך מתפשט איבעראל, און ממילא האט מען פון אים א פחד. אבער זיין עצמיות האט איז בכלל נישט מתלבש אין זיי, פארבינדט זיך נישט מיט זיי, און דערפאר איז מידת המלכות אנגערופן שם, והוא בחינת שכינה ששוכן בתחתונים כמו שכתוב ושכנתי בתוכם. אמאל מען לערנט אין חסידות און אין קבלה די ווארט די מדריגה פון שכינה, שכינה, גייט אויף מידת המלכות, דערפאר איז שכינה מלשון שוכנת ומתלבשת, די מידת המלכות וואס דאס איז זיך מתלבש אין וועלט, ונקרא שמו, וואס איז שמו? מלך על כל העולמות, וכמו שכתוב מלכותך מלכות כל עולמים, דאס איז מדריגת המלכות וואס דאס איז די חיות פון אלע עולמות, וכמאמר יחיד חי העולמים מלך. איז איך ווייס נישט ווי דאס איז די נוסח אין אלע סידורים, אבער דעם אלטן רבינ'ס נוסח איז דא א נקודה נאך דעם ווארט יחיד, ס'איז נישט קיין המשך, נישט יחיד חי העולמים מלך, יחיד, סטאפ, יחיד, דער אייבערשטער איז יחיד, דער אייבערשטער איז העכער פון וועלט, חי העולמים מלך, די חיות פון עולמות איז מידת המלכות, דאס הייסט שעל ידי בחינת מלכותו יש לו יחוס ושייכות להעולמות שיקרא שמו מלך עליהם. זאגט ער, דער אמת איז נאך מער, והנה גם בחינת שמו מצד עצמו הוא רם ונישא ונשגב בבחינת לבדו, שאין ערוך להעולמות עם שמו יתברך כלל, די עולמות האבן גאנץ נישט קיין ערך מיט אים, אלא הודו וזיוו של שמו הוא המאיר על הארץ, וואס דאס איז גן עדן תחתון, און שמים זה גן עדן העליון, ששם הצדיקים נהנים מזיו השכינה, איז אפילו דאס וואס מיר יע האבן יע איז מער נישט ווי א הוד הארה דהארה, אבל בשכינה שהוא בחינת שמו הוא בבחינת לבדו שלא נמשך ממנו להיות הנבראים נהנין ומתענגין בו בעצמם ממש. אבל בבחינת תורה ומצוות, הנה אומרים אשר קדשנו במצוותיו, וואס מיט מצוותיו? ס'איז זיינער א מצוה, במצוותיו ממש כמאמר רז"ל, הקדוש ברוך הוא מניח תפילין הקדוש ברוך הוא מתפלל, וכתיב אני מדבר בצדקה, איז עס אני ממש, דהיינו הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. וכדאיתא בזוהר דאורייתא וקודשא בריך הוא כולא חד, און וואס מיינט דא קודשא בריך הוא? נישט נאר א נאמען פון קודשא בריך הוא, נישט נאר די חיצוניות פון קודשא בריך הוא, נאר קודשא בריך הוא ממש, מ'האט שוין דערמאנט לעצטע וואך, דערמאן אפשר נאכאמאל, וואס שטייט אין תניא פרק ד'. וואס די פשט אז צדיקים יושבים ונהנים מזיו השכינה, איז ער מדגיש, צדיקים יושבים ונהנים מזיו השכינה איז מער נישט יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי עולם הבא, פארוואס? כי עולם הבא הוא שנהנין מזיו השכינה, און דאס קען א נברא נאר משיג זיין וואס כי אם איזה הארה מאור השם, ווי ער זאגט נאר א הארה, ולכן נקרא בשם זיו השכינה. אבל יעצט פארשטיי מיר וואס די דיוק פון זיו השכינה, שכינה אליין איז אויך א הארה, וואס האבן זיי אין עולם הבא? א זיו פון דעם שכינה, הודו פון דעם נאמען, הודו של שמו, אבל הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו איז לית מחשבה תפיסא ביה כלל, כי אם כאשר תפיסא ומתלבשת בתורה ומצוותיה, איז יעמאלט איז ער. פארבינדט ער זיך ביי הקדוש ברוך הוא ממש דאורייתא וקודשא בריך הוא כולא חד. דא לייגט ער צו א הדגשה, וואס איז די הדגשה פון הקדוש ברוך הוא? דא זאגט מען יושבין ונהנין מזיו השכינה, נישט מזיו הקדוש ברוך הוא, דא זאגט מען הקדוש ברוך הוא אורייתא וקודשא בריך הוא כולא חד, דער קודשא בריך הוא דער פשט מה שהוא קדוש ומובדל מגדר עלמין לגמרי, דער מדריגה פון קודשא בריך הוא איז דאס וואס אינגאנצן קודשא, קודש, מלשון מובדל, וואס ער איז אינגאנצן קדוש ומובדל מגדר עלמין, שאפילו בבחינת זיו והוד לא היו עולמות יכולים לקבל חיות ממנו, וואס עולמות זענען צו דעם נישט שייך. כי הנה כתיב, כי ביו"ד ק"א השם צור עולמים, איז די פשט שעולם הזה ועולם הבא גן עדן תחתון ועליון נבראו בב' אותיות משמו בלבד, ווי שטייט אין די גמרא ביו"ד נברא עולם הבא בק"א נברא עולם הזה, ובזוהר איתא דבמחשבה אחת ברא את העולם, ועל דרך מה שכתוב היוצר יחד לבם, אמרו רז"ל זאגט די גמרא אין ראש השנה כולם נסקרים בסקירה אחת, אז ס'איז איין מחשבה, שהוא צופה ומביט עד סוף כל הדורות וקורא הדורות מראש, ומה שכתוב במקום אחר שכל הדורות שהם שית אלפי שני דהוי עלמא וימות המשיח ותחיית המתים די אלע עניינים איז כולם הם לפניו במחשבה אחת. במילא אז מיר פארשטיין אז די אלע עניינים זענען מער נישט ווי איין מחשבה, קען מען דאך נאך אסאך מערער מצייר זיין וויפיל די וועלט איז מער נישט ווי א זיו השכינה, ס'איז מער נישט ווי א הארה, ווי נאר א חיצוניות'דיגע מדריגה. כמו על דרך משל, כמו שאין ערוך למחשבה אחת נגד כל המחשבות שיכול אדם לחשוב כל ימי חייו. זייט זיך מצייר, א מענטש קען טראכטן דאך א ריבוי עצום פון מחשבות, און וואס איז איין מחשבה? זאגט דער אלטער רבי אין תניא אין פרק כ', אז א דבר מוגבל לגבי א כח בלי גבול, וואס איז דאס? ס'איז גארנישט, ס'איז אין ואפס, ס'איז אינגאנצן בטל במציאות, איז דער איין מחשבה, אפילו ביי א מענטש, לגבי די כח המחשבה וואס קען טראכטן בלי גבול מחשבות, איז דאך האט דאך קיין קיין חשיבות נישט, קיין תפיסת מקום נישט. זאל מיר זאגן די אלע מדריגות פון אלע עולמות זענען אלץ במחשבה אחת, פארשטייט מען דאך אז וואס? ס'איז דאך אינגאנצן בטל, ס'איז אינגאנצן נישט תופס מקום. קודשא בריך הוא און שמו איז די זעלבע זאך? וואס? קודשא בריך הוא און שמו איז די זעלבע איך? מען זאגט אויך אז אלס איז נאר א הוד פון שמו. יא, און וואס איז שמו? קודשא בריך הוא און שמו איז די זעלבע אויך, קודשא בריך הוא איז אפילו מער. קודשא, עס שוין ווענדט זיך וועלכע וועלכע וועלכער ענין מען רעדט. וועלכע ווענדט זיך וועלכע ענין מען רעדט. בדרך כלל רעדט מען קודשא בריך הוא רעדט דא קודשא בריך הוא איז שוין פארבונדן מיט אורייתא איז העכער אפילו פון שמו. העכער אפילו פון שמו. ומכל שכן זאגט ער אז אפילו איין מחשבה איז אין ערוך לגבי כל המחשבות, ומכל שכן נגד עצמותו ומהותו שאין אלא התפשטות הארה אחד בעלמא. איז כך כל הדורות של שית אלפי שנין וימות המשיח ותחיית המתים איז מער נישט ווי א זיו והתפשטות. אבל הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו הוא רם ונישא למעלה מעלה עד אין קץ ותכלית, ולית מחשבה תפיסה ביה כלל, דאס הייסט שאינו נתפס ונתלבש בגדר עלמין כלל, דאס אלץ אז מ'רעדט וועגן עולמות, מה שאין כן בתורה ומצוות, איז דא איז התלבשות אור אין סוף ברוך הוא בעצמו ובכבודו ממש. ובמילא זאגט ער וכאשר ישים האדם אל ליבו כל הדברים והאמת האלה, וועט זיך אריינטראכטן אין דעם ווי א איד פארבינדט זיך מיט דעם אייבערשטן דורך תורה ומצוות, איז ישמח ליבו ויגל אויף גילת ורנן באור אין סוף ברוך הוא המתפשט ומתלבש בעסק התורה ומעשה המצוות אשר יעשה אותם האדם. וממשיך על נפשו אור הוויה אין סוף ברוך הוא ממש מה שאין כל העולמות כדאי לו, וואס לכאורה איז ער מרמז דא אויף וואס ער רעדט פריער, ער זאגט דעם לשון אז די שמחה ברענגט ארויס דעם תנועה אז לצאת מנרתיקה היא מאסר הגוף, וואס ווייזט אויס דא אז דאס איז אז ער וועט זיך מתבונן זיין וואס האט וואס מאסר הגוף, די גוף זאגט. אז וואו ליגט א מענטש? פארבונדן מיט וועלט. אויב ער טראכט זיך אריין אז וואס איז וועלט? דאס איז וועלט. איז אין העולם איז כדאי לו. וואו האט ער זיך באמת פארבינדן מיט דעם אייבערשטן? דורך תורה ומצוות. איז דאס אליין אט דער קירוב וואס א איד דורך התבוננות פילט מיט דעם פילט אין אלוקות, וואו ער קען צוקומען דורך תורה ומצוות, דאס אליין שלעפט אים ארויס פון דעם מאסר הגוף. דאס איז דאך אלץ עולמות, דאס איז דאך אלץ חיצוניות. איז אין העולם איז כדאי לו. און במילא, במילא דאס וועט אים ארויסשלעפן לצאת מנרתיקה היא מאסר הגוף, און דאס איז די שמחה וואס א איד האט, וואס א איד האט כתוצאה, קומט צו כתוצאה פון דער התבוננות, דער אם הבנים שמחה. עד כאן די נקודה פון דער התבוננות. יעצט די קומענדיגע שטיקעלע רעדט ער א ענין, גאר א יסודות'דיגע סוגיא אין חסידות, וואס אויף דעם איז דא צענדליגער צענדליגער מאמרים צו מסביר זיין, און דאס איז די סוגיא פון דער התעוררות פון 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 דער התבוננות וואס קומט אראפ אין הארץ, ווייל לעולם, מיר האבן דאך אלע האבן דאך אלע א געוויסע פראבלעם, וואס כנראה במוחש בחיי יום יום, מען קען לערנען א ווארט חסידות, מען קען זיך מתבונן זיין, מען קען אריינטראכטן, מען קען לערנען דעם ענין, אבער נישט אלעמאל פילן מיר באמת אז עס קומט אראפ אין הארץ, נישט אלעמאל פילן מיר מיט אן אמת אז מיר זענען טאקע נתעורר געווארן, געווארן טאקע א משיכה, א משיכת הלב, וואס מיינט הארץ? הארץ מיינט אז מען ציט זיך, הארץ מיינט עס נישט נאר אין איך פארשטיי אין שכל אז די ענין איז א ריכטיגער ענין, הארץ מיינט אז איך פיל א פערזענליכע משיכה, איך צי זיך, א מענטש זאל זיך מתבונן זיין למשל אין דעם שטיקעלע מאמר, אדער לאמיר רעדן בגשמיות, א מענטש זאל זיך מתבונן זיין אין א געוויסער מענטש, די מעלות פון דעם מענטש, און ווי חשוב און ווי גרויס ער איז, איז דארף דאס בדרך ממילא מעורר זיין ביי אים א משיכת הלב, וויל איך זיין נאנט צו אים, און וואו איך ווייס אז ער איז דא וויל איך גלייך לויפן אים רעדן מיט אים און זיין לעבן אים, אזוי איז ברוחניות אויכעט, אז א איד זאל זיך מתבונן זיין אין די יוקר פון תורה און מצוות, דארף דאס מעורר זיין ביי א מענטש א תנועה משיכה, א געשמאק און א חיות אין תורה און מצוות. בפועל זעט מען א מענטש קען זיך מתבונן זיין אבער ס'קומט צום אין הארץ פילט ער עפעס האט ער נישט דורכגענומען בפועל. דאס גייט ער דא רעדן דער ענין. ס'איז גאר א ענין יסודי און כללי אין חסידות חבד. וועגן דעם איבערגאנג פון שכל צו מידות. לאמיר זען אינעווייניג. אך אין השמחה בהתגלות אור השם במח מחשבתו ובינתו לבד, כי אם כאשר נגע אל נקודת ליבו. עס מוז אנקומען צו דעם הארץ. כי שמחה היא ההתגלות, מ'האט שוין פריער דערמאנט וואס איז שמחה, התגלות הנפש. יעדער ענין פון שמחה איז א תנועה פון התגלות, דערפאר זעט מען אויך במוחש אז א מענטש איז בשמחה, איז דאס מתבטא, גיט ער א טאנץ, טאנצט ער בידיים ורגליים, פארוואס? ווייל די תנועת השמחה איז די נפש שטייט בהתגלות. וזהו עבדו את השם בשמחה, דהיינו להיות גילוי אור השם אין סוף ברוך הוא, שיהיה בבחינת ונגלה כבוד השם. דאס איז די פשט עבדו את השם בשמחה טייטשט ער אפ אז דער ענין פון שמחה איז ברענגט אראפ אלוקות דא למטה בשעת ס'איז דא אלוקות דא ער פילט אז ס'דא אלוקות דא למטה און עס ברענגט אראפ אלוקות דא למטה דאס איז מ'רעדט בכללות ולמטה בנפש האדם ההתגלות הוא כשבא לידי גילוי הלב. והיינו דכתיב אם הבנים שמחה, עס זאל זיין שמחה מוז זיין אם הבנים, דהיינו כשנולדו הבנים שהם המידות ונתגלו בלב, מה שאין כן כשהוא בהעלם ובהסתר תוך מח מחשבתו ובינתו לבד, הרי הן בבחינת עיבור עדיין, ואינו אם הבנים, ס'איז דאך נישטא קיין בנים, די בנים איז דאך בבחינת עיבור, פונקט ווי א פונקט ווי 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 א עובר איז געפינט זיך במעי אמו. והנה המעכב בחינת הולדה והתגלות אור השם לצאת מהעלם והסתר שבמוחו אל גילוי הלב, וואס האלט אפ אט דער גילוי פון אור השם, הוא בחינת גלות מצרים, מ'וועט לערנען דא אפאר שורות און נאך מסביר זיין, שהוא בחינת מיצר הגרעין שהוא האמצעי בין מוחין שבראש ללב. ושם הוא בחינת שר המשקים, שר האופים ושר הטבחים, שהוא בחינת ושט וורידין, שהן בחינת כל תענוגי עולם הזה ומחשבותיו ועסקיו ותחבולותיו אשר ישתמש בהם כל אחד לפי ערכו. לאמיר מאכן דא א שטיקל א נקודה, לאמיר דא אביסל ארומרעדן דעם ענין. אויף דער סוגיא האט אנגערופן אין חסידות באריכות דער ענין פון מיצר הגרעין. מ'האט אסאך מאל געלערנט אז דער די צורה הגשמית פון א מענטש וואס איז פארבונדן מיט דעם ווי דער ענין איז ברוחניות, בגשמיות פון דער מענטש איז דער גרעין א מקום צר, ס'איז דא דער מח, ס'איז דא דער לב, און דער גרעין איז א מיצר. פארוואס איז דאס אזוי? ווייל ברוחניות איז אויך פאראן דער מדריגה וואס רופט זיך אן מיצר הגרעין. וואס איז מיצר הגרעין? א מענטש איז זיך מתבונן א געוויסער ענין, שכל, און ער וויל פון דעם שכל, פון דעם התבוננות אראפטראגן אין הארץ, אין דעם לב. איז מיר פארשטייען אז די שכל, די מח און לב זענען צוויי תנועות הפכיות אינגאנצן. פון מח ולב איז צוויי פארקערטע מצבים. ווייל בשעת א מענטש, וואס איז דער חילוק כללי פון מח ולב? מח איז דער פשט שכל, וואס טראכט שכל? שכל טראכט יעדער זאך, וואס איז דער זאך? זאך, וואס איז דער זאך? טראכט וועגן דעם אמת אמיתת הדבר. א מענטש אז ער טראכט וועגן אין דרגת השכל, טראכט ער אינגאנצן נישט וועגן זיך, ער טראכט נישט די זאך איז גוט פאר מיר, נישט גוט פאר מיר, ער איז נישט א חלק פון דעם פיקטשער, טאמער ער איז א חלק פון דעם פיקטשער איז ער א משוחד, השוחד יעוור עיני חכמים, איז נישט קיין אמת'ע שכל. א מענטש זאל זאגן איך וויל איך וויל פארשטיין דעם סוגיא, אבער איך וויל נישט פארשטיין דעם סוגיא, עס זאל אויסקומען אז איך בין גערעכט. איך וויל פארשטיין דעם סוגיא אז די הלכה זאל זיין חייב, עס קען דאך נישט זיין, האט ער נישט האט ער נישט פארשטאנען די סוגיא. אין שכל מוז ער מוז ער זיך אינגאנצן אפטראגן פון דעם ענין און טראכטן וועגן דער אמיתת הדבר. מידות איז פונקט פארקערט. מידות די פשט איז וואס ווי ווערט א מענטש נתעורר אין א מידה, ער טראכט זיך אריין אז די זאך איז פאר אים גוט, און די זאך פאר אים געשמאק. א מענטש זאל טראכטן נאר וועגן דעם ענין אליין, נישט צושטעלן צו זיך, וועט ער נישט נתעורר ווערן מיט א משיכת הלב. מוז ער זיך מתעורר נתעורר ווערן דורך דעם אז ער נעמט דער התבוננות וואס ער האט געטראכט וועגן דעם ענין, שטעלט עס צו צו זיך, היות די זאך האט כך וכך, איז דאך כך וכך, און די זאך איז דאך האט האט איז טראגט דאך אין זיך כך וכך מעלות, און ממילא וואס איז די מסקנא בכן, וואס איז די מסקנא פון דעם, און די מסקנא פון דעם איז, מוז מען דאך זאגן אז דאס איז אז דאס איז פאר מיר א גוטע זאך, דאס דאס קרבת קרבת אלוקים לי טוב. קרבת אלוקים לי טוב שטייט אין פסוק אז פארוואס ער האט נישט געזאגט קרבת אלוקים טוב, קרבת אלוקים לי טוב, ס'איז פאר מיר גוט, א מענטש קען זיך מתבונן זיין אין קרבת אלוקים אז ס'איז א גוטע זאך, אבער ווער זאגט אז ס'איז פאר מיר גוט? איז די התבוננות פון לב איז ער זאל פילן אז ס'איז טאקע פאר אים א גוטע זאך, די לב איז טאקע א משוחד, ער מוז זיין א משוחד, ער וועט נישט זיין קיין משוחד קען ער נישט האבן קיין, ער קען נישט האבן קיין קיין. קען נישט האבן קיין התעוררות המידות. און דא דער דער איבערגאנג פון עולם השכל צו עולם המידות איז א גאנצע, עס איז נישט פשוט, א גאנצע א גאנצע פראסעס. פון זיך אליין ווערט דאס נישט. ווייל ווי קומט דאס פון שכל, וואס שכל טראכט נאר וועגן דער אמיתית פון די אמת'קייט פון דעם ענין, און דא זאגסטו אז וואס? אז א מענטש זאל נעמען דעם דער התבוננות אראפטראגן צו זיך, ס'איז אן אנדערע עולם. אין שכל איז בכלל נישט, מ'וועט זאגן אין א לומדישע לשון, אין שכל דער עיקר איז דער חפצא נישט די גברא, און אין די מידות דער עיקר איז די גברא נישט די חפצא. דא דארף איך נעמען דער חפצא און צושטעלן צו דעם גברא, עס איז א גאנצע א גאנצע איבערקער, א גאנצע איבערדרייעניש. איז דאס איז דא א סדר, איז דא א סדר ווי ער טראגט עס אראפ, און דער התבוננות דארף זיך מתבונן זיין, און דאס שטייט דער לשון אין חסידות דא דער בכן, דא דער התבוננות אין דער עצם הדבר, אדער התבוננות וואס איז די מסקנא, די מסקנא פון דעם זאך, און כמובן אז בשעת די זאך קומט אראפ אין מידות שבלב, איז שוין נישט מער, האט עס שוין נישט דעם ענין מיטן גאנצן רייכקייט, מיטן גאנצן עומק, ווי דער ענין איז געווען במח, פארקערט, ער מוז אביסל נתעלם ווערן, אז ער וועט זיין פארקאכט אין דעם ענין, דער ענין וועט ביי אים מאיר זיין מיטן זעלבן אופן ווי דאס איז ווען ס'איז געווען במח, קען ער נישט אראפקומען צו דעם הארץ, אראפקומען צו דעם הארץ דארף דארף ער אביסל אפטראגן זיך פון דעם אמת'קייט פון דעם ענין, און אראפקומען, יעמאלט קען דאס קען אראפקומען בלב, און אפשר דאס ממחיש זיין מיט א מעשה אין א פארקערטן אופן, און ארויסברענגען דער נקודה ווי לב און מידות איז ווי הארץ און קאפ איז צוויי וועלטן. ס'איז געווען א זון פון צמח צדק, ער האט געהאלטן א זון דער מהריל, דער מהריל איינער פון זיינע קינדער, געהייסן רבי יודא לייב, האט ער געהאט א שותף, ער האט געהאט א עסק, עפעס א מסחר, און ער האט געהאט א שותף, נאך א נאך א חסיד. געוועזן א געוועזן געקומען עפעס א זמן אז ס'איז געווארן עפעס א אזוי חילוקי דעות וועגן וועגן דעם מסחר, וועגן די שותפות. נו, וואס טוט מען? גייט מען גיין צו א רב, גיין צו א דין תורה. האט דער חסיד געזאגט, וואס הייסט? איך וויל אז דער מהריל זאל זיין דעם רב, דער צדק זאל זיין דאס הייסט, איך גיי נישט נעמען דעם צמח דעם רבינ'ס זון, צמח צדק האט נאך געלעבט, נעמען צמח צדק'ס זון צו א דין תורה, וועט ער אליין זיין דער רב, ער וועט פסק'נען, ער קען דאך לערנען, וועט ער נעמען דעם שולחן ערוך און ער וועט פסק'נען ווי דארף זיין די הלכה. האט ער זיך איינגע'עקשנ'ט, האט דער מהריל געזאגט איך דארף טראכטן, איך דארף טראכטן וועגן דעם. ער האט געטראכט א ריבוי זמן, זאגט ער איך קען נישט, איך קען נישט זיין דעם רב. פארוואס? בשעת מ'האט געפרעגט צו איך זאל קענען זיין דעם רב, יא, איז כאטש דאך א נגיעה בדבר, האב איך געטרייט צו זען, איך האב געטראכט צו איך קען זיך אפשר אפטראגן פון הארץ, און אפשר זאל ביי מיר נאר זיין ריינער שכל, ריינער שכל, צו איך קען זיין, צו איך קען אויף זיך פועל זיין, איך זאל קענען קען אפטראגן זיך פון דרגת המידות, און קענען שטיין נאר אין דרגת השכל, וועל איך זיין משוחד, וועל איך קענען לערנען די הלכה כמות שהוא. איך האב געזען איך בין נישט מסוגל, איך קען נישט, איך קען איך קען דאס נישט אויפטון ביי זיך, ממילא קען איך נישט פסק'ענען די שאלה. ארויסברענגען ס'איז צוויי וועלטן, שכל צו מידות, ס'איז צוויי אנדערע עולמות, ס'איז צוויי אנדערע עניינים, און פונקט אזוי ווי פון מידות צו מח איז שווער ארויפצוגיין, אזוי פון לב, פון מח צום הארץ איז א גאנצע פראסעס. איך דארף די עיקר איז דארף ווערט דא א שטיקל העלם אויף דעם שכל. עס רופט זיך אן מיצר הגרון. דאס מיצר הגרון מיינט ווי די המשכה איז פון מח צו לב ווערט א מיצר, ווערט א העלם. דא פונקט אזוי ווי ס'איז דא אין מצרים די קליפה האט מען געהאט אין אנהויב פון די מאמר, איז דא מצרים אין קדושה. איז דא א מצרים דקדושה, איז מצרים דקדושה א סדר פון מצרים, איז דא א מיצר, אבער דאס איז א גוטע מיצר, דאס איז א מיצר וואס זיין תפקיד איז זאל קענען ווערן מידות, וועט נישט זיין דער מיצר, וועט נישט זיין, נישט נאר די גשמיות'דיגע מיצר, וועט נישט זיין דער העלם אויף דעם שכל, טאמער די שכל וועט נישט נתעלם ווערן, וועט נישט קענען ווערן די מידה. אפשר ממחיש זיין נאך א דוגמא וואס א רב א פוסק הלכה ווייס, א מורה הוראה, א סוגיא שמעתא אליבא דהלכתא. וועט אבער וויל לערנען א סוגיא אליבא דהלכתא, קומען צו די פסק הלכה, א ראש ישיבה וואס ער לערנט די גאנצע צייט על דרך הפלפול און פארשטייט די היגיון מיט דעם עומק פון יעדן זאך, איז זייער שווער צוצוקומען צו א חריף ומקשה, זייער שווער צוצוקומען צו א פסק הלכה מסור ומסיק, אז ער קאכט זיך שטארק אין דער עומק ההלכה און דער עומק הסוגיא, איז שווער צוקומען צו א מסקנא, פארקערט ס'איז א שטיקל א ירידה פאר אים, הלכה למעשה איז שוין, דאס איז שוין דער דער בכי, די מסקנא פון די סוגיא, ער קאכט זיך אין דעם שכל פון די סוגיא, ער קאכט זיך אין דעם מוחין פון די. סוגיא. אויף קענען פסק'ען א שאלה לערנען אין אן אופן פון מתון ומסיק, מ'זאל אביסל אפטראגן זיך פון דעם פון דעם אור, פון דעם פון דעם פון דעם רייכקייט, פון די שכל, פון די היגיון פון דעם סוגיא, מוז קענען אביסל זיך מצמצם זיין, ער מוז מכריע זיין צווישן צווישן צוויי פוסקים, ער מוז נוצן די כללי הפסק, ער דארף זיך אפטראגן זיך אביסל פון דעם פון דעם פון דעם פון דעם עמק הענין, און מער אראפקומען אין דער הלכה למעשה פון דעם ענין. פאר אסאך, מסתם זענט איר באקאנט, אסאך אידן, אסאך ישיבה בחורים, אז ווען זיי הייבן אן לערנען הלכה, איז פאר זיי זייער שווער. פארוואס איז זייער שווער? ווייל ס'איז אן אנדער, נישט נאר ווייל ס'איז אן אנדער, אן אנדער מסכת, ס'איז אן אנדער דרך הלימוד. ווייל זיי פילן זיך מיט אמאל אזוי מער, מער פראקטיש. נו, איז יא מוקצה ס'איז נישט מוקצה. מ'טראכט נישט, מ'קען לערנען א סוגיא, מ'קען נישט וויסן צו די זאך איז מוקצה צו נישט. פארוואס? ווייל איך האב נישט געטראכט בפועל ממש, איך רעד דאך אסאך העכער, איך רעד דאך אין ענין, מען רעדט דאך רעדן פרא אסאך אסאך מאל הער איך מענטשן זאגן, ס'איז זייער פראקטיש, זייער זייער טרוקן, זייער א טרוקענע לימוד, ס'איז נישט קיין טרוקענע לימוד, אבער ס'האט אזא, ס'האט אזא, ס'זעט אויס ווי א טרוקענע לימוד, פארוואס? ווייל לגבי דער פלפול ושקלא וטריא דאס איז א טרוקענע זאך, עס האט עפעס נישט קיין אזא חיות, אזא אור אין דעם ענין, און דאס איז א סדר פון מיצר הגרון, מוז דער שכל נתעלם ווערן. דאס איז אבער דאס איז אבער א קדושה'דיגער ענין, ס'איז א פאזיטיווע זאך, א חיובית'דיגער ענין. די פראבלעם איז אבער, אזוי ווי אין מצרים איז דאך געווען פרעה מלך מצרים וואס ער האט געהאט ג' שרים, שר המשקים, שר האופים, שר הטבחים, די זעלבע זאך ביי יעדן איינעם, בשעת ס'קומט דער פראסעס פון אראפטראגן די שכל צו מידות, און ער געפינט זיך אין א מצב פון מיצר, איז דא ווערט א נתינת מקום, קענען אריינגעכאפט ווערן כל מיני עניינים המבלבלים וואס זענען מפסיק, האקן אפ, צווישן דעם מח מיטן לב, און דאס איז דורך די ג' שרי פרעה וואס זיי געפינען זיך אין דעם מיצר הגרון, וואס שטייט אין פסוק ווער איז געווען די ג' שרי פרעה, שר המשקים, שר הטבחים און שר האופים, דאס איז בגשמיות דא אין די גרון פאראן די קנה ושט וורידים, אין חסידות אז שר אז דער ענין פון די קנה דאס איז דער ענין פון אוויר, דאס גייט קומט דורך לחלוחית. דאס איז די פארבונד מיט שר המשקים, שר האופים דער ענין פון פארבונדן מיט ושט, דאס איז די ענין פון עסן, און שר הטבחים פארבונדן מיט דעם ענין פון פון ורידים, דאס דארטן גייט די דם, שר הטבחים ווי רשי זאגט שוחט בהמות המלך, און דער ענין פון פון ורידים דאס גייט דורך די גייט גייט די דם גייט דורך די ורידים. וואס מיט ברוחניות העניינים, שר המשקים, שר הטבחים, שר האופים טייטשט ער אפ אז דאס דאס איז אין עבודת השם די אלע עניינים פון תענוגי עולם הזה. די אלע עניינים פון תענוגי עולם הזה, וואס זיי נכלל אין די עניינים פון שר המשקים, שר הטבחים, שר האופים, דורך דעם ווערט א העלם והסתר אויפן שכל, ער לאזט נישט אראפגיין אין הארץ. און דאס רופט זיך אן דאס די קליפה פון פרעה מלך מצרים. מפרשת אין קבלה אין כתבי אריזל שטייט אז פרעה די זעלבע אותיות פון העורף, וואס איז די עורף? העורף דאס איז די אחורי הגרון, דאס הייסט בשעת ס'דארף אראפ קומען די שכל אין לב, ער כאפט זיך צו דארטן, דארטן האט פרעה א נתינת מקום. אין מח דארטן קען פרעה נישט אנקומען, פארוואס? ווייל דארטן וואו ס'לייכט א גילוי א גילוי אלוקות, דארטן וואו ס'לייכט א התבוננות אין אלוקות, דארטן האט ער נישט קיין נתינת מקום. אין הארץ האט ער אויך נישט קיין נתינת מקום. און וואו קומט ער אן? וואו כאפט ער זיך אן? ער כאפט זיך אן דארטן וואו ס'איז דא א הפסק, וואו האלט אינמיטן די פראסעס, האלט אינמיטן די פראסעס, אינמיטן דער הפסק צווישן דעם מח ולב, אט דא קומט ער אריין, און דא וויל ער מפריד זיין, מפריד זיין דעם מח פון דעם לב, אז דער התעוררות שבמח זאל נישט אראפקומען בלב. און דאס איז די עבודה, דאס רופט זיך אן אין מצרים דקדושה. און דאס איז די עבודה פון יציאת מצרים, עס זאל נישט זיין אט דער העלם והסתר פון די מיצר הגרון. דערפאר שטייט אין קבלה אז מצרים איז צוויי אותיות מיצר מי, וואס מיצר מי, מי איז איז בינה, מ'האט פריער געלערנט אם הבנים, בינה, נ' שערי בינה, מי איז בינה. וואס מיט מיצר מי? די מיצר אויף די בינה, די בינה איז געווארן בהעלם והסתר, און דער התבוננות קומט נישט אראפ אין דעם הארץ, איז דאס איז די ענין פון מצרים, גלות מצרים. וואס איז די ענין פון יציאת מצרים? דורכברעכן דעם העלם והסתר, עס זאל נישט זיין קיין הפסק, אז די אז די התבוננות שבמח זאל קענען אראפקומען בלב. לאמיר דא נאכאמאל מדגיש זיין, מען רעדט נישט עימיצער וואס לכתחילה איז די התבוננות נישט געוועזן כדבעי, ס'איז דא אמאל אז די התבוננות לכתחילה איז נישט כדבעי, לכתחילה איז זיך מתבונן נאר אדער באופן כללי, אדער מתבונן לכתחילה נישט נוגע דעם גאנצן ענין, דאס איז באזונדער קליפה, דאס רופט זיך אן קליפת עמלק. אין חסידות שטייט וואס איז קליפת עמלק, עמלק איז מלשון ומלק את ראשו, וואס איז די מלק את ראשו? זיין ענין איז אויכעט אויף מפריד זיין דעם קאפ פון דעם הארץ, ער טוט אויך אויכעט דעם זעלבן דעם זעלבן קאמפאני אזוי ווי פרעה, נאר וואס דען, ביי עמלק, ער איז א טיפערער קליפה, עמלק די פשט איז ער לכתחילה קומט צו א איד נאך איידער ער איז זיך מתבונן זאגט ער, מאך זיכער אז ס'איז נישט נוגע די גאנצע מעשה, אז די גאנצע התבוננות מלכתחילה זאל נישט זיין אין א ריכטיגן אופן, און דאס איז א באזונדערער זאך, אבער דעם ענין פון, וואס? יא. יו העוו די ריש, אבער די ריש האט ער לכתחילה אוועקגעשטעלט באופן כזה אז דאס איז אז דאס זאל זיין נישט נישט אראפקומען בלב, דערפאר שטייט אז אין קבלה אז עמלק דער וואס ער איז מפריד שם יוד קי און וואו קי, דערפאר איז אין השם שלם ואין הכיסא שלם, יוד קי און וואו קי איז סעפערעט, וואס איז יוד קי? איז חכמה און בינה, וואו קי איז מידות, ער איז מפריד יוד קי פון וואו קי. פאר מחיית עמלק יעמאלט וועט זיין השם שלם און הכיסא שלם וועט זיין יוד קי וואו קי, ביז יעמאלט איז יוד קי אן די וואו קי, אבער איך שיהיה ס'איז דעם זעלבן נקודה אבער עמלק ער הייבט אן פריער ער הייבט אן טיפער, דאס איז שוין דאס מ'שוין לערנען פאר פורים, אבער פרעה די פשט ער קומט אריין אותיות העורף ער פארנעמט זיך נישט מיטן מח, די מח איז כדבעי, אבער ער קריכט אריין דארט וואס איז די מיצר הגרעין, לאזט נישט דער התבוננות פועל זיין בלב. וואס איז דער עצה אויף דעם יציאת מצרים וואס גייט ער דא רעדן, ווי די עצה אויף דעם איז די גאולה פון מצרים אויף אדורכשטופן עס זאל נישט זיין קיין העלם והסתר, אדורכשטופן דער התגלות פון דעם דער גילוי שבמח זאל מען אראפטראגן אין דעם לב, ווי איז דאס? אויף דעם דארף זיין א איד פארבינדט זיך מיט אלוקות באלד מיר זען מער בפרטיות, פארבינדט זיך מיט א טיפערע דרגה אין אלוקות, וואס אויף דעם איז נישטא קיינע העלמות והסתרים, אלוקות איז דאך דא בכל מקום ובכל דרגה, און דאס ברעכט אדורך, אז דער גילוי שבמח זאל אדורכברעכן די העלם שבמיצר הגרעין און דורך אריינגיין אין דעם לב. לאמיר זען אינעווייניג יעצט. זאגט ער אזוי. והם הם, איז די דריי עניינים פון שר המשקים, שר האופים, שר הטבחים, איז הם הם המונעים ומעכבים ומסכים המבדילים בין אור השם שבמח ובין הגילוי הלב. וזהו צער העיבור, כעצמות בבטן המלאה. וואס איז שייכות דעם ענין פון עצמות בבטן המלאה? דאס איז א פסוק אין קהלת. וואס דארטן די פשט איז וואס רש"י איז מסביר אז. אז ס'איז דא א בטן מלאה וואס ס'איז דא ס'איז דא אין דעם עפעס, און מ'זעט אז ס'איז דא אין דעם עפעס, ס'איז בולט לחוץ, אבער ס'איז פארט צוגעדעקט. דאס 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 איז די דוגמא דא. עצמות בטן, א מענטש געגעסן, געגעסן א זאך וואס איז בולט לחוץ, און מ'זעט אז ס'איז דא, ס'איז נישט דא, אבער אף על פי כן, ס'איז, דערפאר זאגט מען אז גלות נמשל לעיבור, און א עיבור א אשה מעוברת, ס'איז עפעס פאראנען, ס'איז נישט די פשט אז, דערפאר האט מען פריער מדגיש געווען, נישט די פשט אז די אז די התבוננות איז נישט ווי ס'דארף צו זיין, ס'איז דא דער התבוננות, ס'איז דא דער, ס'איז דא דער ולד, אבער ער איז בבחינת עיבור, ער איז שטייט נישט בהתגלות, דאס איז די פשט כעצמות בבטן המלאה. ולכן כל גליות וצרות נקראים בשם עיבור, כמאמר רז"ל זאגט די גמרא אין מסכת ברכות בכל פרשת העיבור יהיו צרכיהם לפניך, וואס איז די פשט טייטשט די גמרא אפילו בשעה שאתה מתמלא עליהם עברה כאשה עוברה, וואס איז די דוגמא דווקא פון ענין העיבור, ווייל מ'וויל ארויסברענגען ברוחניות העניינים ווייל אלע צרות קומען פון דעם אז ס'איז נישטא דער התעוררות בלב. והגאולה נקרא בשם לידה, שהוא בחינת התגלות הוולד לאוויר העולם, וחבלי משיח נקרא בשם חבלי לידה, וכתיב הרינו חלנו מפניך הוויה. לשון הפסוק אין ישעי' איז אזוי ווי א אשה עוברה וואס ביי איר ביי איר איז דא חבל ביי איר איז דא ביי איר איז דא א חיל וחלחלה זי ציטערט, אזוי איז אויכעט. חלנו אויכעט ביי אידן איז פאראן דער ענין פון די חבלי לידה. פירוש, שכל בחינת עיבור וגליות הוא כדי שיהיה גילוי אור השם ברוך הוא. די גאנצער מטרה פון דעם עיבור און פון דעם גלות צוצוברענגן צו גילוי אור הוויה, וצריך לזה חבלי לידה. פארוואס? דהיינו להרגיש הכאב והמרירות על מניעת התפשטות אור הוויה בגילוי הלב, עס מוז פריער באדערן א מענטש פארוואס איך פיל נישט, מחמת המונעים ומעכבים שהם הם צרכי עולם הזה, ואזי כאשר יבוא לבחינת לידה והתגלות בבחינת שמחה, און יעמאלט וישמח ישראל בעשו, איז יתפרדו כל המונעים ומעכבים והמסכים המבדילים, און יהיו כאין ואפס. בלא תפיסת מקום כלל מחמת שמחת השם, מ'האט פריער דערמאנט אז די שמחה שלעפט ארויס א מענטש פון די מעצר הגוף, וכשם שלמעלה בחינת שמחה היא בהמתקת הדינים, דער ענין פון שמחה האט א כח אויף ממתיק זיין דינים, כך למטה בנפש האדם היא מבטלת כל המונעים ומעכבים מבית ומחוץ. ונקרא בשם ארץ כנען, מען קומט דאך ארויס פון ארץ מצרים צו ארץ כנען, על שם שמכנעת החיצונים שהם נדחים מפני השם מעליהם וממילא כחשך שנדחה מפני אור. כמשל האישה אשר חבלי לידה בא לה, איז דא פריער די חבלי לידה, וואס חבלי לידה מיינט די צער ברוחניות, די צער און יסורים אויף דעם וואס היתכן אז איך בין נישט נתעורר געווארן, והנה בעת לידתה יצא ממנה כל המכאובות בדם לידתה שזב ממנה, איז כך הנה כתיב הארוך מתבוססת בדמיך, איז דא די דם לידה פון אידן, דאס איז די אלע מניעות ועיכובים וואס גייען ארויס, שכל המונעים והמעכבים נמסו, זיי צוגייען והיו לדם, וואס א דבר שאין בו ממש ואין בו תפיסת מקום כלל, וכמו שכתוב ותשליך במצולות ים כל חטאתם. במילא פארשטייען מיר איצטער וואס דער ענין פון גלות, דער ענין פון מצרים דקדושה, ס'איז זייער אינטערעסאנט, מען רופט עס אן מצרים דקדושה, ווייל ס'איז א סדר אין קדושה. דא מצרים דקליפה, דאס איז א אמת'ער העלם והסתר. דא רעדט מען ס'איז א איד וואס האלט אינמיטן דינען אינמיטן עבודת השם, ער האט שוין געלערנט דעם ערשטן שטיקל פון דעם מאמר, ער איז זיך מתבונן, ער דערהערט דעם קירוב פון אלוקות, ער דערהערט דעם ענין פון א מצוה, אבער אף על פי כן דער הארץ דערהערט עס נישט. דאס איז אלץ א ענין פון מצרים דקדושה. זאגט ער והנה. והנה כשם שגלות מצרים הוא בחינת מיצר הגרעין שהוא המבדיל ומפסיק בין המח ללב, איז כך ענין הגאולה ויציאת מצרים הוא בחינת יציאתו ממיצר הגרעין על ידי הקול קול יעקב, שהקול שהוא בגרעין הרי הוא המקשר ומחבר בחינת מוחין שבריש לבוא לידי גילוי הלב. דאס דער ענין פון דעם קול, וואס דער קול, וואס דאס גייט בגשמיות דורך דעם גרעין, על דרך זה ברוחניות העניינים, איז די קול, דאס ברענגט אראפ די מוחין בגילוי בלב. וואס מיינט דאס? והיינו, על ידי קול קורא בתורה, שעל ידי קריאתו בתורה הוא קורא וממשיך אור השם לצאת מההעלם שבמח אל הגילוי בלב. זהו שאמרו רז"ל, כל הקורא בתורה, הקדוש ברוך הוא קורא כנגדו. טייטשט ער אפ, ס'איז דא צוויי מדריגות פון דער קורא, וואס א מענטש איז קורא, און וואס דער אייבערשטער איז קורא. וואס מיינט דאס? ונקרא כנגדו מפני שבחינת קריאתו בתורה הוא בחינת ממלא כל עלמין והקדוש ברוך הוא כנגדו הוא בחינת סובב כל עלמין, וועט מען יעצט נישט אין דעם מאריך זיין, אבער די נקודת הדברים איז אז ס'איז דא די מדריגה פון ממלא כל עלמין, דאס איז דער מדריגה פון אלוקות, וואס דאס איז מדוד ומוגבל ווי ער קומט אראפ למטה בעולמות, דאס איז דער מדריגה וואס א מענטש קומט צו, נאך איז פאראנען דער אייבישטער איז קורא אז ער איז ממשיך פון די מדריגה וואס הייסט הקדוש ברוך הוא, דאס איז א העכערע מדריגה סובב כל עלמין, וזהו לשון קורא בתורה שקורא האור לחוץ. וואס איז קורא מיינט מען רופט, אז מען רופט א מענטש ער זאל קומען אהער, מען רופט דעם אור ער זאל נתגלה ווערן, והיינו על ידי תורה שבכתב, וואס דאס איז בחינת הוויה דאורייתא וקודשא בריך הוא כולא חד, איז דורך דער ענין פון תורה שבכתב ווערט נתגלה דער ענין פון הוויה, דערפאר זעט מען ביי יציאת מצרים ווערט דערמאנט דעם ענין פון שם הוויה. וואס איז דער ענין פון מצרים האט פרעה געזאגט לא ידעתי את הוויה, וואס האט פרעה יע געזאגט אצבע אלקים היא, פרעה איז שייך נאר צו שם אלקים וואס דאס איז דער ענין פון העלם והסתר, מה שאין כן שם הוויה וואס דאס איז דער ענין פון גילוי אור אין סוף איז ער נישט שייך, מה שאין כן יציאת מצרים מיינט דער ענין פון אני הוויה ווי ער זאגט ווייטער וזהו לכן אמור לבני ישראל אני הוויה והוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים. שעל ידי בחינת וגילוי הוויה, דהיינו על ידי בחינת תורה שבכתב. בחינת הקול קול יעקב, על ידי זה יהיה בחינת יציאת מצרים, וכל המונים ומסכים המבדילים יבוטלו, ולא יהיה עוד סבלות מצרים בעבודתם. מסתמא דער עולם טראכט וואס איז דאס די הדגשה תורה שבכתב? דער ענין פון כל כל הקורא בתורה הקדוש ברוך הוא קורא ושונה כנגדו איז אויף אלע עניינים אין תורה. אויף דעם איז דא אריכות שפעטער אין דעם מאמר און אנדערע מאמרים גאר באריכות, איבערחזר'ן נאר די נקודת הדברים מצד קוצר הזמן. בכלל ווייסן מיר די חילוק פון תורה שבכתב און תורה שבעל פה, אז תורה שבעל פה דער ענין עיקרי איז די השגה שבזה. פסק'נט דער מגן אברהם אין שולחן ערוך אז א מענטש אז איינער וואס איני וואס פארשטייט נישט וואס ער זאגט איני איז נישט קען קען זאגן קיין ברכת התורה, נישט יוצא קיין מצוה פון לימוד התורה. תורה שבכתב מוז מען דארף נישט פארשטיין, אפילו עם הארץ וואס קען נישט ווייסט נישט וואס ער זאגט קען אויך זאגן ברכת התורה. ווייל תורה שבכתב דער עיקר איז די אותיות, דאס איז דער עיקר פון תורה שבכתב. הייסט דאס בכלל, פשוט בפשטות, אז אין תורה שבכתב איז דער עיקר איז די קריאה, די ווערטער, מוז זיין דווקא די ווערטער, אין תורה שבעל פה איז נישט נוגע די ווערטער, וועלכע ווערטער מען זאגט איז נישט נוגע, תורה שבכתב דער עיקר איז די עיקר איז די ווערטער און דווקא די ווערטער און די צורה פון די ווערטער מיט די תגין, און דווקא דא ליגט די אלע רזי תורה, על כל תג כל קוץ וקוץ, תילי תילים של הלכות. איז דער ענין הקריאה איז פארבונדן בעיקר מיט תורה שבכתב, דערפאר ווייסן מיר אז תורה שבכתב איז אנגערופן מקרא, מקרא מלשון קריאה, ווייל די עיקר הקריאה איז אין תורה שבכתב. בשעת מיר רעדט אין אונזער ענין בנוגע לענינינו אז ער וויל מגלה זיין די גילוי שבמח אראפקומען בלב, איז בעיקר דער ענין הקריאה. פארוואס? וואס זאל איך לערנען? איך לערן א ענין א סוגיא אין תורה שבעל פה, וואס איז דער חילוק פון תורה שבכתב און תורה שבעל פה בכלל? תורה שבכתב איז העכער למעלה מהבנה והשגה. תורה שבעל פה האב איך געזאגט פריער איז עיקר בהבנה והשגה. וואס מיינט דאס? תורה שבכתב, פארוואס טאקע די עיקר תורה שבכתב די אותיות? פארוואס טאקע אזוי? וויבאלד אז תורה שבכתב ליגט אזעלכע עניינים נעלים אז ס'קען נישט נתגלה ווערן בהבנה והשגה, אזעלכע סודות וואס די איינציגע אופן וואס דאס קען נתגלה ווערן, ס'קען אראפקומען למטה, איז נאר דורך ווערטער. על דרך וואס שטייט די לשון די לך קימעא ברמיזא, וואס מיינט ער מאכט די קימעא ברמיזא? זאל ער אים זאגן די פשט, אבער די פשט אין חסידות די ווארט איז אזא טיפער ענין, ער קען עס נישט ארויס זאגן, ער קען עס נישט מסביר זיין, איז מאכט זאגט ער ברמז, דווקא א רמז וואס לכאורה איז א גשמיות'דיגער תנועה, א גשמיות'דיגער ענין, ער מאכט אזוי א רמז מיטן האנט, אבער דווקא אין דעם ליגט די גאר גאר טיפע עניינים, דווקא אותיות. דווקא אותיות, אט דא ליגט ברמז, נאכאמאל, קלאר איז דאס נישט, ווייל מען קען עס נישט זאגן קלאר, אבער ברמז האותיות, אין די צורה פון די אותיות, אין די דקדוקי האותיות, אין די תגים פון די אותיות, אט דא ליגט די טיפסטע, די טיפסטע סודות. מה שאין כן תורה שבעל פה, אט דא קומט שוין אראפ די תורה באופן כזה, ס'איז בהתלבשות, בהבנה והשגה, און דערפאר איז נישט אזויפיל נוגע די אותיות דא, דארט איז נוגע מער די הבנה. במילא בשעת מען רעדט וואו בין איך ממשיך א העכערער מדריגה פון אלוקות, איז בעיקר אין תורה שבכתב. בשעת ס'רעדט זיך א מענטש וואס ביי אים איז דא א הפסק צווישן דעם מח און דעם לב, וואס איז דער עצה? דארף ער ממשיך זיין אזא מדריגה וואס איז העכער פון מח, וואס דאס קען דורכברעכן. בשעת ער האט נאר, בשעת ער פארנעמט זיך, ער איז פארבונדן מיט נאר מיט א דרגה פון מח, פון שכל, דאס טוט ער דאך, וועט ער נישט קענען דורכברעכן. עס דארף זיין א קריאה, עס דארף דא ממשיך זיין א טיפערער מדריגה. א העכערע דרגה אין אלוקות וואס איז נישט נתלבש געווארן בהבנה, וואס לגבי דער מדריגה איז נישטא איז איז מח ולב שווים, קען גארנישט מעלים זיין, און במילא דער דער אור אלוקי דאס שלעפט אראפ, דאס ברעכט אדורך דער העלם והסתר, אז דער דער די התבוננות שבמח זאל קענען נמשך ווערן בלב, דאס איז דער נקודת הדברים, אויף דעם א גאנצער אריכות אין די קומענדיגע. קומענדיגע שטיקל און קומענדיגע מאמר א גאנצע אריכות וועגן די מעלה פון תורה שבכתב איבער תורה שבעל פה, און תורה שבעל פה איבער תורה שבכתב, אבער דאס איז די נקודת הדברים, עס זאל זיין דער ענין פון קורא, דער קריאה, דער קורא בתורה, זאל קענען דורכברעכן דער העלם, מוז זיין א דרגה שלמעלה מהבנה, און דאס איז דער ענין פון תורה שבכתב דווקא. דאס איז די נקודת הדברים פון יציאת מצרים, וואס אויף דעם צוריקגייענדיג צו די אנהייב פון די מאמר, וואס מיר זאגן דא אז מזכירין יציאת מצרים בלילות, וואס איז דער ענטפער אויף די שאלה? איך האב א שאלה פארוואס עס געפינט נישט קיין אנדער נס וואס מען דארף האלטן אין איין דערמאנען, יעצט פארשטייען מיר, ווייל מען מיינט נישט נאר יציאת מצרים בגשמיות, נאר יציאת מצרים ברוחניות, און דאס זאל טאקע זיין בכל יום. ווייל דער פראבלעם אז ס'איז דא די ג' שרי פרעה וואס זענען מעלים ומסתיר איז דא יעדער טאג, ווייל יעדער טאג פארנעמט זיך א מענטש מיט געשעפטן און מיט אנדערע עניינים וואס קענען מעלים זיין. ווען א מענטש וואלט געלעבט למעלה, פיין, איז האט ער דערמאנט איין מאל און געענדיגט. אבער וויבאלד א מענטש געפינט זיך אין עולם הזה, איז שטענדיג פאראן דער תנועה פון מיצר הגרעין, איז שטענדיג דארף זיין די עבודה פון יציאת מצרים אויף ממשיך זיין פון די מח ולב, איז א זאך וואס א איד דארף האלטן אין איין ארבעטן סיי ביום און סיי בלילה. וואס איז די פשט? וואס איז דא די דעה אז ימות המשיח וועט מען אויכעט וועט מען אויכעט דערמאנען יציאת מצרים? נו, וואס איז די פשט אין דעם? דאס איז א באזונדערער לכאורה ימות המשיח איז שוין שוין נישטא מער קיין העלם והסתר, און וואס איז יעמאלט די פשט פון דערמאנען יציאת מצרים? מיר זאגן נאר איין ווארט, דעם וועט מען מסיים זיין, שטייט אין חסידות אז די פשט איז ווייל אף על פי אז יציאת מצרים אז אין ימות המשיח וועט נישט זיין קיין העלם והסתר, וועט לכאורה נישט זיין דער עבודה פון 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 מח און לב מיט מיצר הגרעין מיט ג' שרי פרעה, אבער סוף כל סוף ס'איז דא א מעלה דווקא אין די עבודה פון אתכפיא, אנדערע האבן שוין געלערנט תניא די פרקים, די ערשטע 12 פרקים אין תניא רעדט ער באריכות דעם ענין פון א בינוני, וואס א בינוני האלט נישט ביי אתהפכא נאר ביי אתכפיא, און ס'איז דא א מעלה אין אתכפיא. לשון הזוהר ברענגט זיך כד אתכפיא סטרא אחרא אסתלק יקרא דקודשא בריך הוא בכולהו עלמין, דער אייבערשטער האט א ספעציעלער תענוג אז א איד ברעכט זיך, איז אפילו לעתיד לבוא בימות המשיח וועט מען אויכעט דערמאנען דעם ענין פון יציאת מצרים אויף צו מעורר זיין דער תענוג וואס דער אייבערשטער האט אין דער עבודה פון אתכפיא וואס מיר האבן איצט אין זמן הזה.